Ko avdisutno dive, angleder duj berš, formiringja pe amaro romano veb portali. Koleja sine le cel te resarel adava so si avdive, te informirinel thaj del arka bašo Roma ko sasto sumnal, uključibaja o Balkani, i Evropa, thaj jekutni komuna ko romano sumnal, adaja si i komuna Šuto Orizari. O timi 24 Vakti kerela buti džangavdo, thaj prastala ko sa o thana kote sudžarela pe thaj šaj del pe arka, jali vazdel pe e Romen, mangindoj bašo pošukar thaj sutno dive, thaj baro anglo džajbe. Palo odova povod, amen kergjem jekh anketa, te dikha so gandinena thaj kobor pratinena amen amare dizutne. Ama odova so pišinena le, so kerena le, stvarno tano e šukar tumendar. Pišibe bašo Roma. E prvo da i poželinava tumenge tumaro duj berš te ovel sa najšukar srekja, šukar pišibe hem te predstavinena ko 24 Vakti e Romen, ko stvarno ko šukar idle. Na sar javera televizije ili na džanava so mediumija so na prikažinena e Romen. Na, momentalno vakergjum tumenge kaj siem fenomenalno. I kritike nane amen isto te da. Produžinen tumare programe, dži kozom te irinena. Ova e šukar, but interesantno muki isi, kote so e Romengoro bašo intereso trebela te ovel. I ate šukar šuži buti, znači, ko kerena, o čhave profesionalno kerena pumare buti. Znači, šukar so dena šukar vestija, adava mange milo em, but sum zadovolno, inšallah, but berša neka produžinen. Ali ko buduće sigurno ka pojačinen panda nešto te ovel. Te ovel pointeresno e narodoske, poinformativno programe te kerena agjaar disave, so popaše te anena amen. Znači, sa reka super, sijam zadovolna sarini. Zadovolno siem, em but super i tane, siem te produžinen agjaar, znači, siem but informirime preku Facebook, poviše.